Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita berjumpa semula untuk topik yang seterusnya dalam operation amplifier, iaitu berkaitan dengan integrator amplifier. Okey, so dalam integrator amplifier kita ada kalau awak lihat dekat sini, misalkan. Okey. So kita ada integrator amplifier. Macam mana kita nak tahu ini ada integrator amplifier? So kita lihat ada kapasitor pada bahagian feedback dekat sini. Kita ada satu kapasitor pada bahagian feedback. Jadi untuk analisa dia adalah sama juga. Okey, so kita akan lihat dekat sini. Okey, kat sini. Okey, current flow kat sini. So ni adalah titik dia. So ni adalah IR. So ini adalah I minus dan ini adalah IC lah. Okey, selanjutnya kita ada resistor IRF. Jadi kita akan membuat IF kat sini. So kat sini ada kapasitor. So kita buat IC. So cara analisis dia sama juga di sini. Kita buat KCL. So kita akan dapat negatif IR campur dengan I minus campur dengan IC bracket T lah. Kat sini current yang mengalir dekat sini. Dan I plus sama juga dengan I minus sama juga dengan kosong. Okey, so kita akan dapat equation ni. Equation ni iaitu IR, current yang mengalir kat sini, IR sama juga dengan IC bracket T. Okey. So, arus yang mengalir dekat kita punya kapasitor dekat sini iaitu sama juga dengan apa? Kita akan dapat sama juga dengan IC, arus kan? Kalau kita buat kat sini IC sama juga dengan C D V C over dt. Okay, so ini adalah general equation untuk kita lihat berkaitan dengan kita punya arus yang mengalir pada kita punya kapasitor. Okay, so kalau kita ada resistan, di sini, okay, I, so kita akan dapat V sama juga dengan I kali dengan R. So untuk dekat sini kita punya equation apabila kita akan dapat bila ada kapasitor, so dia sama juga dengan IC, current yang mengalir dekat kita punya kapasitor, sama juga dengan C, D, so DVC over dt. So kita kena buat pembezaan dekat sini. Jadi untuk mendapatkan voltage VC dekat sini adalah, okay, so voltage kat sini adalah V minus tolak dengan VO. So kita akan dapat sini V minus tolak dengan VO over VT, dan V plus sama juga dengan V minus. Okay, V plus sama juga dengan V minus sama juga dengan kosong. So kita akan dapat kat sini negatif C kali dengan DVO. So kita akan dapat DVO over DT. Manakala dekat sini current IR kat sini adalah V in. Macam mana dapatkan current IR kat sini? Ni IR kat sini, macam mana dapat current dia? Sama juga dengan V in tolak dengan V minus bahagikan dengan nilai resistan R tadi. Okay. So kita akan dapat V plus sama juga dengan V minus sama dengan kosong. So kita akan dapat V in over R kat sini. Jadi kita lihat dekat sini, kita bukan nak dapatkan gain kat sini, kita nak lihat dia punya hubung kait di antara input dan juga output jikalau ada kapasitor dekat sini. Okay. So kita akan dapat integrator lah. Kalau kapasitor ni duduk dekat pada bahagian feedback, so dia akan integrator. So kita akan dapat apa kat sini? VO sama juga dengan ni, kita akan buatlah kita akan bawa kapasitor ni duduk kat sini. Okey, negatif kita bawa main kat sini semua. So kita buat kita integrate sebelah kiri dan juga sebelah kanan. So kita akan dapat equation ini. Okey, so kita akan dapat equation ini. Okey. So so kat sini dot dt kalau kita integrate kat sini, kita akan buat dot dt. So dot dt dengan dot dt sini akan hilang Okey. So final equation kita adalah sama juga dengan apa? Sama juga dengan VO sama juga dengan negatif 1 over RC. Kita akan kamirkan dengan nilai V in. Okey. So kami okey. Alright. So apa
apa lagi yang kita nak lihat dekat sini? Okay, so integrator kita akan integrate lah kita punya signal kita dekat sini. Okay, so kalau kita ada V in kita sama juga dengan 1 dengan negatif 1 kat sini, kita square ataupun kita kata signal kita dalam bentuk step dekat sini. Okay, so jika kita integrate, contohnya, okay, kita ada kosong sehingga kat sini 1 milisecond, ini 2 milisecond. So kosong hingga 1 milisecond. Jadi kosong sehingga 1 milisecond. Okay, so kita ada 1 over RC. So tadi equation kita tadi, VO sama juga dengan negative 1 over RC. Kita buat integrate V in over V in. So kita integrate lah dekat sini. V in kita sama juga dengan 1. Bila kita V in, kita punya kita akan integrate kosong sehingga 1 milisecond. Kosong sehingga 1 milisecond. So nilai kosong sehingga 1 milisecond kita punya signal kita pada kat sini kita adalah sama juga dengan 1 kat sini. So bila kita integrate 1, so kita akan dapat terhadap T. So kita akan dapat T dekat sini. Okay. So kita masukkan nilai lah RC dekat sini. Dan kosong dari kat sini dari kosong sehingga 1 milisecond. So bila kita masukkan nilai T dia sama juga dengan 1 milisecond tolak dengan kosong. So kita akan dapat nilai dia sama juga dengan 10. So kita masukkanlah nilai dekat sini. Okay. So kita akan dapat VO kita sama juga dengan negatif 10 volt. Sama juga kita repeat balik dekat sini. So kita akan dapat dari 1 sehingga 2 milisecond. So kita akan dapat nilai dia sama juga dengan 10. So bila kita integrate step, kita akan dapat apa? Kita akan dapat slope. Slope dia nilai dia sebanyak dengan negatif. So slope turun ke bawah sama juga dengan negatif M, dan negatif M ni sama juga dengan 10. Yang ni slope naik atas. Okay, slope ni naik atas sama juga dengan berapa? M dia sama juga dengan positif. Slope dia sama juga dengan positif. Nilai dia sebanyak apa? Nilai dia sebanyak 10. Okay. So sama jugalah. So dia akan repeat balik. Sini kita continuous. So kita akan dapat kat sini. Okay. Kita dapat nilai dia kat sini. Okay. So ini adalah konsep integrator. So konsep integrator ni, ini adalah dalam keadaan ideal. Ini dalam keadaan ideal. Tapi dia ada masalah dalam keadaan ideal. Apa masalah dia? Jika kita lihat kat sini, when the initial input frequency, Fs ni adalah kita punya function generator signal, frekuensi kita, reach at the lowest frequency, contohnya 10 Hz. Dan apabila kita punya function generator start swing signal kita daripada nilai yang rendah, iaitu daripada 10 Hz contohnya, apa yang akan dikatakan perolehi dekat sini, kalau kita lihat dekat sini, Xc sama juga dengan 1 over 2 pi Fc. So kita dapatkan nilai Xc dekat sini. Nilai Xc dia berapa banyak kat sini. So Xc ni nilai dia dalam unit ohm. Impedance Xc sama juga dengan impedance. So nilai dia unit dia dalam ohm. Okay. So kalau kita buat dalam bentuk resistance kat sini, impedance dia kat sini. So kita akan dapat equation lebih kurang dia macam ni. Okay. So sama juga dengan 1 over 2 pi F RC. Xc sama juga dengan 1 over. So dia akan duduk kat bawah ni lah. Okay. Yang ni semua ni akan duduk kat bawah ni lah. Okay. So dia akan kali dengan nilai R. So kita masukkan nilai F tadi 10 Hz kat sini. Apa yang akan perolehi adalah nilai AV kita menghampiri nilai infinity. Tapi secara praktikalnya kita akan dapat nilai gain kita menghampiri kepada open loop gain. Okay. Open loop gain. So ini akan maksudnya apa? Kita akan dapat maximum swing. So kita bila akan dapat kita punya amplifier tidak akan beroperasi secara sempurna lah. Okay. Dia tidak akan beroperasi secara sempurna dekat sini. Iaitu which is kita nak
kita nak implement integrator, kita nak implement secara integrator, so dia tak boleh function sebagai integrator, so dia akan stuck kat situ, which is dia akan amplify kepada maksimum, so you takkan dapat signal dia. Okay, sepatutnya dia akan integrate, so dia tak boleh nak integrate signal tersebut. Jadi solution dia macam mana? Solution dia adalah, okay, so kita akan tambah satu resistor RF dekat sini. Kita tambah satu resistor RF kat sini. Apabila kita tambah satu resistor RF kat sini, apabila signal kita kita letak pada signal yang rendah dekat sini, so apa yang akan berlaku adalah, okay, kita punya kapasitor ni tidak akan beroperasi, dan kita akan dapati kita punya AV dia, kita akan dapat dia punya AV dia berkait rapat dengan kita punya nilai resistor RF yang kita letak selarikan dengan kita punya kapasitor dekat sini. Jadi so kita akan buat apa? Kita akan letak satu parallel resistor RF, which is shunt. Shunt ni maksud ada selari across the capacitor C1 to avoid this problem. Okay. So kita letak satu capacitor dekat satu resistor dekat sini. Jadi bila kita letak signal kita yang rendah daripada kita punya setting signal, okay, ni adalah kita punya apply, kita punya frekuensi yang kita apply pada kita punya function generator. So kita akan dapat kita punya kita punya equation yang akan terhasil dekat sini adalah dia akan generate sebagai, dia bukan lagi dia jadi sebagai integrator, so dia akan dapat amplifier dekat sini, dia akan function sebagai amplifier. Okay, tapi kita punya amplifier kita beroperasi dalam situasi which is kita nak dalam dia operasi dalam integrator. Jadi apa yang kita kena buat adalah kita kena setting lah supaya kita punya amplifier kita ni duduk dalam ataupun kita kata dalam kita punya kita kena apply function generator kita dekat sini. Okay, frekuensi F dia kat sini dekat di antara FC dan juga FO kat sini. Okay, FC dan juga FO. Jadi macam mana kita nak buat adalah kita dia punya setting ataupun kita punya frekuensi yang kita kena setting adalah kita bahagi dua je lah. Okay, FC tolak dengan FC ataupun kita FO tolak dengan FC, kita bahagi dengan 2, so kita akan dapat center frekuensi dekat sini. So baru dia boleh operasi. Jadi untuk dapatkan dia punya nilai-nilai resisten, nilai resisten RF, C dan juga R dekat sini macam mana? So kita boleh gunakan equation dekat sini. So untuk dapatkan nilai resisten RF dekat sini ialah 1 bahagi dengan 2 pi FC kali dengan nilai C. FC kat sini. Sini FC kita kat sini yang kita nak berapa banyak. So kita katakan kita nak dekat sini contohnya FC kita ni mungkin kita kata sama juga dengan 2 kHz. Okay. So kita letaklah 2 kHz kat sini, 2 pi. Kapasitor kita set berapa banyak yang kita nak. Contohnya 0.1 microfarad. So kita akan dapat nilai resisten RF kat sini. Okay. Manakala untuk dapatkan nilai resisten R kat sini ni adalah sama, kita akan gunakan dia punya nilai frekuensi dia. Sebab ini dia slope dia sebanyak 20 dB per decade. Okay. So kita kalikan dengan 10 sajalah. So FO sama juga dengan FC kali dengan 10. So kita akan dapat sini sama juga dengan 20 kHz. Okay, 20 kHz. Jadi, so kita akan dapat nilai resistance R dia sama dengan 1 over 2 pi FO kali dengan C. Dekat sini. So kita akan dapat nilai resistance dia berapa banyak. Kat sini kita dapat nilai resistance dia berapa banyak. So kita akan dapat nilai resistance dia. So kita akan dapat FC dan juga FO berapa banyak. Jadi berapa banyakkah nilai frekuensi yang kita nak apply dekat sini? Dekat kita punya function generator kita sini adalah 20 kHz tolak dengan 2 kHz. Kita bahagikan dengan 2. So kita akan dapat function generator punya signal ataupun frekuensi yang kita perlu apply dekat sini. Okay. So itu dia punya konsep dia. So ini adalah dia punya sebagaimana yang saya cerita tadi, konsep dia adalah sama. Okay. Okay. So ini adalah secara praktikal lah. Okay. Secara praktikal. Alright. So okay, ini kalau awak gunakan kalau kita punya
kaedah pengiraan dia lah. Okey, sama juga So ni exercise yang boleh guna, boleh try. So next adalah differentiator amplifier. Okay, differentiator amplifier. So kalau tadi integrator, kapasitor dia duduk dekat pada bahagian feedback. Sekarang ni pada bahagian input. So analisa dia adalah sama juga. Okay, kita buat point kat sini. So kat sini, so dia akan dapat di sini IR, I minus, dan ni adalah IC, dan ini adalah dia punya equation dia. So kita tahu di mana nilai IC sama juga dengan C dVC over dt. Okay. Alright. So ini adalah equation dia. Ini untuk IC. So kita akan dapat sini I plus sama dengan I minus sama dengan kosong. So kita akan dapat equation ni. IC sama juga dengan IR. IR sama juga dengan apa? V minus tolak dengan VO. IR sama dengan V minus tolak dengan VO bahagi dengan R. Manakala IC sama juga dengan C dVC over dt. Cuma dekat kita punya VC kita sama juga dengan apa? V in tolak dengan V minus. V in tolak dengan V minus. Okay. So V in tolak dengan V minus sama juga dengan V plus sama juga dengan kosong. So kita akan dapat dV in over dt. Okay. So kita akan dapat final equation kita macam ni iaitu kita akan dapat VO sama juga dengan negatif RC kali dengan kita bezakan kita punya input kita. Okay, kita bezakan kita punya input kita dekat situ. So kita ada kat sini kita ada kita punya input kita dalam bentuk segitiga. Okay. So kita ada so kita dekat sini kita buat pembezaan lah. So ni slope dia positif, ini slope dia adalah negatif. So di antara 0 second sehingga 0.5 milisecond kita akan dapat dia punya slope dia. Slope dia sama juga dengan apa? Kat sini. So kita bezakan dia punya slope dia dekat sini. M dia. So kita dapatkan signal M dia berapa banyak dekat sini. So kita akan dapat negatif 2 kat sini pada point sini lah. Okay, sorry. Sini dengan sini So ini sama juga dengan apa? So pada point sini Y2 tolak dengan Y1 kita tahu kan M sama juga dengan Y2 tolak dengan Y1 bahagi dengan X2 tolak dengan X1. So Y2 negatif 2 X2 sama juga dengan kosong. Y1 pada point sini Y1 sama juga dengan apa? 2 dan dia punya X dia sama juga dengan 0.5. So kita akan dapat kat sini. So kita akan dapat so you selesaikan kat sini kalikan dengan nilai resisten dan juga kapasitor. So kita akan dapat VO sama juga dengan negatif 8 mV. Manakala kita punya sama juga. So signal yang seterusnya bergerak daripada 0.5 sehingga daripada time 0.5 sehingga 1 mili dengan slope dia sebanyak positif dekat sini. Ni positif, yang ni negatif So kita akan dapat kat sini nilai dia sebanyak apa? Sebanyak 8 mV. So kita akan dapat signal dia dalam bentuk step. Ini kita akan dapat slope. Slope kalau kita ada equation Y sama juga dengan MX tambah C. So kita ada dapat equation dekat sini iaitu Y sama juga dengan slope kita. X kita adalah T. So kita akan dapat, kita bezakan dy over dt. So kita akan dapat nilai M. So M ni adalah kita punya nilai-nilai yang kita peroleh ini. Negatif 8 juga 8. Ini adalah dalam bentuk step. Dalam bentuk step. Okay. So kita akan dapat dalam bentuk step dekat sini. Okay. So ni adalah circuit kita dalam bentuk ideal. So dalam ideal ni dia ada masalah. Masalah dia apa? So kita apply sama konsep macam mana yang kita buat dalam integrator tadi. Kita ada kapasitor kat sini. Kita dapatkan dia dalam bentuk impedance. So kita akan dapat XC sama juga dengan 1 over 2 pi FC. So kita dapatkan equation gain kat sini. So kita akan dapat XC kita sama juga dengan apa? AV kita sama dengan 2 pi FC kali dengan R. So apabila frekuensi kita increase, apa yang akan berlaku adalah kita punya gain kita makin lama makin meningkat. So sehinggalah dia memperoleh nilai gain yang sangat maksimum. Jadi kita punya AV kita, apa yang akan berlaku AV kita? AV kita akan menghampiri kepada infinity dan secara praktikalnya dia akan menghampiri kepada nilai open loop gain kat situ. Therefore, solution dia adalah kita kena letak satu resistor R series with the capacitor.
So kita kena letak satu resistor yang series dengan kapasitor dekat sini untuk kita limitkan dia punya kesan daripada kita punya AV dekat sini. Jadi kita lihat dekat sini. Selain daripada situ, kita tambah juga dengan satu lagi kapasitor CF dekat sini untuk kita nak stabilize kita punya output kita. Okay. Jadi apabila kita analisa dekat sini, okay, kita dapatkan total impedance dekat sini. Total impedance dekat sini, Z dekat sini. Kita dapatkan total impedance adalah Rin kuasa 2 campur dengan XC kuasa 2 dekat sini. Apabila nilai XC ni menghampiri kepada nilai kosong, apa yang kita akan peroleh adalah Zin kita sama juga dengan square root R power R kuasa 2 dekat sini. So kita akan dapat Zin kita sama juga menghampiri kepada nilai resistance dekat sini. So bila XC kita menghampiri nilai, so nilai XC ni dia bergantung dengan kita punya nilai frekuensi. Okay, so ni adalah kesan dia apabila kita ataupun kita kata kita boleh improve dia punya error yang berlaku dekat kita punya dalam ideal kat sini. Okay, jadi kaedah untuk pelaksanaan dia adalah so dalam situasi ni kita akan dapat kita ada 3 frekuensi FO, F1 dan juga F2. Okay, dan dia punya formula dia adalah sama juga dengan, so dia punya input signal which is Fs dia should be greater than daripada Fo. Dan Fs ini, F ini apa dia ni? F ni adalah daripada function generator lah. Daripada function generator akan masuk dalam kita punya differential amplifier. Differential amplifier. So function generator. So ni adalah Fs kita. Kat sini Fs kita. Jadi Fs kita should be greater daripada nilai frekuensi Fo kat sini. Manakala Fs kita should be less than F1. Dan F1 ni sama juga dengan F2. Jadi untuk kita nak lihat dia punya frekuensi yang kita nak yang suitable untuk kita apply dekat kita punya function generator, sama juga kat sini kita bahagi dua, iaitu Fo campur dengan F1 kita bahagi dengan 2. Oh, tadi yang awal-awal tu saya tolak sepatutnya saya rasa kena tambahan, bukan tolak kat sini. Oh, perbezaan dia ini bukannya tambah tolak sepatutnya tolak function ni tu kita kena tolak kena tambah okey, yang ni kita kena tambah ikut sajalah dalam kita punya function dekat sini okey, so kita sepatutnya rasanya tolak ni, nak dapat tengah-tengah ni kita kena tolak perbezaan kat sini ni, kita tolak je sepatutnya tolak ni betulkan balik ni tolak ni Fo which is F1 tolak dengan Fo bukannya campur dua kena tolak betulkan balik kat sini tolak. Okey, jadi ni adalah equation dia Fo, F1 dan juga F2 Jadi kita lihat dekat sini untuk kita dapatkan nilai RF dan juga Rin, begitu juga nilai dan juga nilai CF. Macam mana kita nak dapatkan empat-empat komponen tersebut? So pertama sekali kita kena set Fo. Fo kita sini. So Fo ni sama juga dengan 1 kHz, F1 sama juga dengan 10 kHz dan F1 sama juga dengan F2. Okay, so equation untuk F1 apa dia? F1 sama dengan 1 over 2 pi Rin kali dengan Cin. Okay, kita set nilai Cin, iaitu nilai Cin ni kurang daripada 1 microfarad. So kita akan dapat nilai F1 kat sini. Dan kita tahu di mana nilai F1 sama juga dengan nilai frekuensi F2. So kita akan peroleh dekat sini Rin Cin sama juga dengan RF CF. Okay, so kita akan dapat ini adalah dia punya equation yang related. So kita set Fo sama juga dengan 1 kHz, Cin sama juga dengan 0.1 microfarad. So kita akan dapat nilai RF sebanyak 1.59 kilo-ohm. Kemudian kita set nilai F1 sama juga dengan 10 kHz, Cin sama juga 0.1 microfarad. So kita akan dapat nilai frekuensi F1 kat sini, dan F1 kita tahu, so kita nak cari nilai Rin sama juga dengan 159.15 ohm.
Di mana kita tahu di mana F1 sama juga dengan F. So kita dapat dah nilai kat sini. Cin kita dah dapat, RF kita dapat, Rin kita dapat. Macam mana dapatkan nilai kapasitor CF? So kita gunakan equation F1 sama juga dengan F2. Okay, so kita selesaikan sehingga bawah ni. So kita akan dapat dia punya nilai CF sama juga dengan 0.01 microfarad. So nilai frekuensi yang kita kena apply adalah should be di antara FO dan juga F1 dekat sini. Jadi kita boleh tolak sajalah. Okay, di antara nilai frekuensi adalah 10 tolak dengan 1 dapat 9 bagi dengan 2, so dapat 4.5 kHz. Okay, should be kat sini 1 kHz, kat sini 10 kHz. So kita akan dapat tengah-tengah kat sini lebih kurang apa? 4.5 kHz. Okay, 4.5 kHz dekat tengah-tengah ni. So tak semestinya you nak letak tengah-tengah, tapi you boleh letak di antara lah 1 kHz sehingga 10 kHz. You nak letak 2 kHz ke, you nak letak 3 kHz ke, boleh. Tapi sebaiknya kita letak tengah-tengah. Okay, so tu kaedah penyelesaian lah untuk kita nak dapatkan nilai FS dia. Okay, ataupun kita cara nak atasi masalah yang berlaku dalam differential amplifier. Okay, untuk comparator ni kita akan lihat video yang seterusnya, which is next week. So sampai sini saja untuk kita punya penerangan berkaitan dengan kita punya amplifier. Baik, terima kasih. Assalamualaikum.